lagi untuk semua Oppo lovers dan juga Komplit Seluler, customer loyalnya. Hari ini kita lagi adain grand opening Oppo Store di Tentara Pelajar. Jadi buat kamu semua yang cari handphone Oppo bisa langsung aja ke toko baru kita, yaitu Oppo Store Tentara Pelajar by Komplit Seluler. Langsung datang dan dapetin promonya. Harapannya tentunya untuk lebih mendekatkan diri kepada pelanggan-pelanggan setia Komplit dan juga untuk orang-orang yang punya kebutuhan gadget. Brand Oppo tentunya biar semakin dekat, karena yang kita tahu juga untuk di Tentara Pelajar ini kan pusatnya toko-toko handphone ya. Nah, kita buat satu khusus toko Oppo Store sebagai bentuk satu support dari Komplit kepada Oppo dan juga Oppo kepada Komplit. Harapannya tentunya juga untuk penjualan Oppo di Komplit boleh semakin besar ke depannya. Dan hubungan Oppo dengan Komplit boleh semakin erat lagi, semakin baik lagi, dan semakin menguntungkan untuk kedua belah pihak. Itu aja. Terima kasih. Oke, buat Oppo Store Komplit ya, kita berharap penjualan jadi nomor 1 di Tentara Pelajar. Oppo nomor 1 di Tentara Pelajar. Harus sukses terus untuk Oppo Store by Komplit Seluler. Sayo. Sayo. Penutupan, aku dan Pak Diki pastinya bakal ngasih tahu teman-teman semua tentang promo hari ini. Promo hari ini ada apa aja? Promo hari ini tuh banyak banget, Pak. Betul. Salah satunya ada dari bayar 1.000 bawa pulang handphone pilihan kamu. Cuma bayar 1.000 Bayar